bancina HP-ta si silent. Mari sibenaken kebaktinta i bas minggu erpagi-pagi enda, sipenangki sada pujin man Dibata. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 205, siendeken kari ayat si pemena. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkeken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta, si ngelai i bas kebaktin wari sendah pengkhotbah Pendeta Eden Prianenta Punu Beru Tarigan, enda enggo jadi runggun Kupang. I bas tanggal peliturgi Diaken Cornelis Tepu, si naruh Pertua Junaria Ginting. I bas tanggal 2 April, si jadi pengkhotbah Pendeta Walder Masmur Ginting, MTh, enda runggun Kerawang nari. Peliturgi Pertua Junaria Ginting, si naruh Pertua Ruslan Surbakti. Kerna persembahan-persembahan, i bas sektor Narogong, keluarga Pertua Bapa Eben Tarigan, keluarga Bapa Kiona Karo-Karo, keluarga Bapa Doni S. Brahmana, keluarga Bapa Nael Basura Sembiring Milala, sektor Rawalumbu, keluarga Bapa Adriel Barus, CMS Permata, sektor Bomen Sada, keluarga Bapa Angel Perangin-angin. Kerna peruntuken ras jumlahna enggo payo, sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Kerna pulung jabu-jabu, mari kari sinen bas WA GBKP, enda enggo payo kerina, kerna Narogong si jadi tuan rumah i bas minggu si reh keluarga Bapa Kiona Karo-Karo, Rawalumbu keluarga Bapa Rahel Purba, Bojong Menteng Sada dilakuken secara Jetro, Bojong Menteng Dua keluarga Setia Limbeng, Kerna PA Moria, Narogong tuan rumah si reh Nande Euodia Sembiring, Rawalumbu Nande Rahel Purba, Bojong Menteng Sada Nyonya Jesaya Bangun, Bojong Menteng Dua Nyonya Setia Limbeng. Kerna PA Mamre, Narogong tuan rumah si reh Bapa Peron Sembiring, Rawalumbu Bapa Rahel Purba, Bojong Menteng Sada Bapa Adriel Pardosi, Bojong Menteng Dua Setia Limbeng. Kerna PA Saitun si jadi tuan rumah minggu si reh, keluarga Bapa Gura Ginting. Kategorial KAKR. Sermon guru KAKR ilakoken i bas wari Minggu tanggal 26 Maret, ibabai Pertua Jesaya Bangun ras Pertua Junaria Ginting, ibenaken jam 8 berngi, ilakoken secara Zoom. Kerna kategorial Moria, KPI Moria Klasis ilakoken i bas tanggal 1 seh 2 April 2023 i Hotel Horis Pop Cokroaminoto, Bali. Moria si 31 si ngikuti KPI Moria Klasis enda lit buena 25 kalak. Janah Moria si 31 berkat ku Bali hari Kamis tanggal 30 Maret ras mulih ku Bekasi tanggal 2 April 2023. Selamat ber-KPI man kam Moria kami. Kerna kategorial Mamre, Porseni Mamre GBKP Klasis Bekasi Denpasar ilakoken i bas wari Jumat seh wari Minggu tanggal 12 seh 14 Mei 2023, inganna Gedung Olahraga Universitas Negeri Yogyakarta. Mari sidaptarken kita Mamre, maka ambil bagian kita i bas Porseni Mamre enda. Kerna bidang PWG, katekisasi irencanaken ilakoken, ibenaken i bas bulan April. Mari sinin anak-anakta si enggo terdaftar, ntah si langa pe banci reh kam ku runggun. Bidang diakonia, paksana irawat turang senina kekelengenta Bapa Ari Purba, PJJ Bomen 1, i ruang 504, lantai 5, Rumah Sakit Hermina Bekasi Barat. Diagnosa sesak napas ntah asam lambung. Mari sidukung i bas pertotonta maka Tuhan Dibata si masu-masu kerina usaha petambar si nalakoken segelah turang seninata enda, kekelengenta enda lampas madan ras sehat sempurna. Piga-piga wari si lewat, irawat turang seninata kekelengenta naras Bapa Epan Tarigan, PJJ Bomen 2, irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi Barat, janah gundari enggo mulih ku rumah, janah enggo banci kita radu-radu erkebaktian i bas minggu si sendah. Berita runggun bage musyawarah ngawan ilakoken i bas wari Minggu tanggal 26 Maret 2023 i gereja. Iarapken kerina pengurus PJJ, kategori ras kepanitiaan mengirim laporan evaluasi, maka banci kita radu-radu kari i bas musyawarah ngawan ilakoken i bas wari sendah. Kerna kepanitiaan kerina ras penyisipan serayan i bas sektor Lembu, mari sinin kari momo i bas WA grupta. Runggun gereja ngucapken selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami, Bapa Ari Purba, Bapa Delila Ginting, Kiel Limbeng, Roy Orlando Sembiring, Bapa Anestra Tarigan, Bapa Prian Bangun, bage pe Nyonya Bebas Ginting. Janah kerna ulang tahun perjabun keluarga Bapa Pres Situmorang. Janah singetin kami kam mulihi kerna janji iman si enggo lit bas grup WA-ta, mari sipepayo, apai kam kari si enggo berekenndu man panitia lenga tercatat je, mari dahindu panitia. Tapi singetken kami kam mulihi, mari man banta kerina, mari silakoken janji imanta, karna bage si aturken kita, tanggal 9 enda kari karna kurang denga, karna untuk biaya pembangunan, mari sipeseh janji imanta, asa geger ras kengasupen man banta. Maka i bas tanggal 9 enda pagi, adi panitia enggo ersikap banna perkolong-kolong, keyboard kai segala macam. Jadi, ula kari juru lelang dekahen kari "Apai kam, apai kam?" nina, mari si mampatken keyboard enda, maka banci kita ermeriah-meriah, nane kita melala suruh ngelelang. Jadi asa bancina ipesengit kami kam mulihi, sisehken janji manta, asa geger ras ngasupen sigejapen kita arah pasu-pasu si ibereken Dibata man banta kerina. Enda momo i bas minggu enda, Tuhan si masu-masu kita kerina. Kata penaruh, turang ras senina, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion penemken, e me Minggu Judika, si mbabai kita ngangka kerna keadilen Dibata i bas kinata kegeluhenta. Megati kal si idah terjadi kiniladilen, i bas si e megati lanai sieteh ku ja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. Janah banci jadi kita pe mekatep ikut ndalanken kiniladilen i bas kegeluhenta, subuk i bas jabu, gereja ras masyarakat. Tuhu labo ngasup manusia mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup ndalan keadilen adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka arah Minggu Judika enda, ibabai kita ngejap ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pe ngasup nggeluh i bas ndalanken kebenaran ras keadilen Dibata. Asa bancina, ras kita kerina tedis. Mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-enden nomor 225, siendeken kari ayat kedua. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Jesus Kristus si cidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta gelah adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Tapi bahanlah maka keadilen erburak-burak desken lau sumbul, dingen kebujuren desken lau mbelin si la pernah kerah. Amos 5 ayat 24. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1 ras si peteluken. Pujin kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen, si teridah i bas biak Dibatanta si nepa manusia ras tinepa si deban geluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbahanca kita medolat. Keadilen Dibata me erbahanca kerina tinepa terjaga alu mehuli, si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la njuru tapi bahanna meherga. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 372 ayat 1 ras si peteluken. Pengakun kinikoten ndalanken kinilalabujuren. Turang senina, megati latih siakap, gulut ukurta, erkiteken melala siidah ras sigejap keadilen ras kinilalabujuren i sekelewetta, bage pe bas geluhta jine. Lanai sieteh serpang pulah ingan endesken gulut ukurta. Meremang kal pengangkanta ras megati kal doni enda si pake nentuken sukat-sukat keadilen ras kinibujuren i bas doni enda. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 377 ayat 1, ayat Turang senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la siangka. adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kinibujuren Dibata. Perlu pe sisadari maka kebiaren, aru ate, perjengilen e me ulih kalak si nggeluh i bas kiniladilen ras kinilabujuren. Ergegeh i Dibata nari alu mehamat perpulungen pindo tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita, si ertedeh ate, ndalanken keadilen ras kinibujuren Dibata, nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelengi kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap mulahi dingen si permulakenca. Kubereken umur si nggedang jadi upahna dingen Kukelini ia." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 423 ayat 1 seh 2. Turang si kelengi Tuhan, mari dage sibegiken puji-pujin man Tuhan i bas kategori 100 nari ipeserahken kami. Sikataken bujur man orang tuanta Saitun si enggo nehken puji-pujin man Tuhan. Tek kita arah puji-pujin enda pe kita semakin kuat i bas geluhenta, i bas iman kinitekenta. Bapa nande si ras turang bas kekelengen Tuhan, pengogen Kata Dibata bagi si pemena i bas wari Minggu enda, 26 Maret 2023, ibuat i bas Padan si Ndekah, Perjanjian si Ndekah, bas Kitab Masmur 43 ayat 1 seh 5. Enda kari siogeken secara responsoria, iogen kami kari ayat si pertama, kari seterusna kami pedua bagi kari seterusna seh ayat 5. Masmur 43 ayat 1 seh 5, alu judul bas Pustaka Si Badia, Pertoton i Taneh Pembuangen. O Dibata, kapiti min perkarangku, nandangi kerina kalak jahat, cidahkenlah maka labo aku ersalah. Pulahi min aku i bas kalak jahat ras penipu nari. Cidahkenlah kesetianNdu lako nalsali aku, gelah aku ibabaina mulih ku Sion, Deleng si Badia, jenari kuidah ku rumahNdu. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Seh jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. Perpulungen kekelengen Tuhan, ope denga sibegiken kerna Kata Dibata enda, mari radu ras sipebulat ukurta, kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si la erngadi-ngadi, engkelengi, nampati ras masu-masu kegeluhen kami. Bujur Tuhan, tetap kami ibabaindu, ituntunndu i bas kami mentasi kerina kegeluhen kami. Bahkan i bas paksa enda ibentasindu kami melewati minggu sengsara enda. Ras pe Tuhan, ate kami makana kami semakin ndatken pengertin si mbaru, bage pe kami semakin tangguh ikut i bas dalan salib si enggo iteladankenNdu, Tuhan, i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Termasuk pe bas paksa enda, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna megiken kataNdu si kentisik nari ibereken ku tengah-tengah kami. Pasu-pasu pesikap kerina pikiren, ukur kami, o Tuhan. Gelahna meriah kel akap kami ngaloken kataNdu sekali enda, alu bage Tuhan iteh kami kai si arus ilakoken kami tengah-tengah kegeluhen kami selaku anakNdu. Ngerana dage Kam man kami kerina, o Bapa, kami kerina enggo sikap ngalo-ngalosa. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari dage radu ras kita mpesikapsa bahan pengogen i bas khotbahta minggu enda si ibuat i bas Padan si Mbaru nari, Injil Markus pasal 14 ayat si peteluken seh kari ayat pesiwahken. Injil Markus pasal 14 ayat 3 seh ayat si pesiwahken, i teruh batang mbelin, Yesus iminaki i Betani. Asum Yesus i rumah Simon si nai sakit gadamen i Betani, paksa man reh me sekalak diberu. Ibabana sada botol dem minak si merim si meherga kal. Minak e ibahan i bas urat sinuan-sinuan si merim nari. Ipecahkenna botol minak e, jenari icurcurkenna ku takal Yesus. Piga-piga kalak si lit i je sungut-sungut nina sapih-sapih ia, "Engkai maka iambur-ambur minak si merim e? Makin banci idayaken lebih 300 duit pirak, janah duitna e ibereken man kalak musil?" Jenari irawaina pe diberu e. Tapi nina Yesus, "Pelepaslah! Engkai maka iganggundu ia? Ia enggo erbahan si mehuli man bangKu. Adi kalak musil, usur nge pagi ras kam, janah adi bage atendu, banci isampatindu katawari pe. Tapi Aku, labo lalap ras kam. Diberu enda ibahanna asa ngasupna. Iminakina dagingKu ope denga Aku ikuburken. Ingetlah, i ja pe pagi iberitaken Berita Si Meriah i belang-belang doni enda, ituriken pe kerna kai si enggo ibahan diberu enda ndai guna nginget ia." Terjeng i jenda pengogen si seh man banta. Perpulungen Tuhan, sambutndu lebe salam bas kami nari. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur, mungkin ope denga isehken kami renungen i bas kebaktin Mingguta paksa enda. Iberekenndu kesempaten man kami lebe guna sitik kal mpetandaken kerna diri kami, sebab enda denga nge kesempatenku si pertama kali banci radu ras kita erkebaktin i bas ingan enda runggun GBKP si Telu Sada. Jadi gelar kami Pendeta Eden Prianenta Funu Tarigan, berena bebere Surbakti, genduari bertugas i perpulungen Runggun Bandung Pusat, perpulungen Kupang, NTT. Jadi perdalanen kami ku bas gerejata enda seh kal dauhna. E maka meriahlah ukurta enggo banci kita jumpa sekalenda. Amin ya. Jadi kami sudah perempuan dari lahir, me bage. Naras sada denga, ras tetaplah kari sada sehidup semati, me bage. Naras ia merga Sembiringken, tapi aslina kalak suku Rote, NTT nari. Jadi genduari enggo telu kalak anak i tengah jabu kami ibereken Tuhan, ras puji Tuhan sehat kerina, ringan i Kupang. Jadi kami memang i bas rangka nderbih menghadiri sidang klasis, maka iterusken pelayanen ku bas wari Minggu, ku bas runggun GBKP si Telu Sada. Jadi bujur i bas kesempaten enda, perpulungen nitipken salam man kami, lenga bo pernah idah kami GBKP si Telu Sada i pendeta, e maka kirim salam nindu nina, ya. Jadi enda me salam persekutuan, salam persaudaraan, ya. Jadi bujur, kuakap adi kita ngerana kerna kata Dibata labo jelmana situhuna si pentingna, tapi kai kin ate Dibata isehkenna man banta lewat pengogen si enggo ndai terbaca man kita. Perpulungen Tuhan, dari mana kita tahu seseorang itu memberikan sesuatu yang terbaik dari dirinya? Dari mana kita tahu? Kita akan tahu sieteh bahwa sekalak jelma sudah memberikan si mehulina i bas ia, kalau terjadi sesuatu yang baik, lit sesuatu yang dikorbankan, ada sesuatu yang hilang dari dirinya, dia berikan man kalak si deban. Contohna, ya, ada sebuah penelitian pernah ioge kami, sederhana saja, nina, pengalaman seorang perempuan yang diizinkan Tuhan mengandung seorang anak, ya, jadi itu pengalaman si luar biasa, pengalaman terbaik, nina. Engkai maka bage? Kepeken nina buku enda, dia ilustrasikan seorang ibu si sangana mehuli kulana e, bali bagi seorang ibu yang sedang duduk di atas kursi si sangana bas tepi jurang, duduk di atas kursi, labo kundul-kundul bagi kita e nyaman duduk, tidak. Duduk, dia berdiri di atas kursi, berdiri dengan satu kaki, ya, em ia bage gambarenna. Adi enggo tepi jurang datas kursi, cinder sada nahe, kuakap adi reh kenca angin e katawari pe banci ndabuh ku teruh me bage. Dan menurut buku enda, ibu yang sedang mengandung itu ada 79% kemungkinan banci mendapatkan serangan jantung mendadak dan meninggal, nina. Jantung e me bage jantung manusia. Jadi kalau ada anak di dalam perut itu, anak itu mengambil alih letak jantung yang biasana, e maka adi ibu hamil akan suka kecapekan, rempet erdebar-debar jantungna, banci rempet sesak napas, keringatan bage ya. Apakah itu menderita, capek, sakit? Iya. Tapi kenca anak e tubuh dan seorang ibu melihat anaknya lahir, terbayar semua. Me bage Moria? Tepuk tangan lebe man Moria. Luar biasa ya. Itu satu pengalaman yang itu persembahan terbaik sebab bertaruh nyawa, me bage. Bage ka pe kam bapa kami Mamre. Kuakap adi isungkun kerina nge arah ayondu e tatap kami, pasti Mamre si bertanggung jawab. Amin. Ih, senyum kal Mamre bage ning kami ya. Pasti bertanggung jawab me bage. Kenapa? Apakah capek bekerja Mamre? Tentu iya, kan gitu ya. E maka ula kataken man Moria ya, berjut kari Moria adi bage nindu. Apakah bekerja itu menderita, capek? Iya. Dari pagi kadang lembur sampai pagi ka maka mulih ku rumah. Dan kalau sampai tanggalna, seh tanggalna, ntah tanggal 1, tanggal 2, terima me penggalaren. Ise ngalokenca Mamre? Ya, enggo lit jawabenna me bage. Apakah ingin membeli sesuatu? Pasti. Apakah menginginkan sesuatu, mau menikmati hasil pekerjaan? Tentu. Labo mungkin lang me bage. Tapi inget Mamre, oh, ada keluarga yang harus dicukupi. Ada anak yang harus disekolahkan. E maka merhat pe ndai aku nukur sesuatu, kutahan diri menabung untuk mencukupkan keluarga. Ada penderitaan Mamre? La padah jawab ya, merawa kari Moria, menderita kin kam nggeluh ras aku, nina kari ya. Tepuk tangan lebe man Mamre. Luar biasa Mamreta. Gelah adil, ula Moria ras Mamre ngenca permata pe bage. Ula kari perban nguda denga kami la lit penderitaan kami na pendeta nina ka permata. Apakah ada penderitaan, ada kesulitan, ada kehilangan dan pengorbanan anak-anakta si nguda? Iya. Karena mengejar cita-cita, aku menderita diputuskan pacar pendeta. Nina e, banci jadi me bage. Aku sebetulnya banci kal aku nggeluh nyaman ras orang tua kuta. Lalap sikap kal penggule nande Tigan e, kebetulan beru Tarigan ka nandena bagi kami, melias me bage. Sikap kal penggule mama rumah, ntabeh man katawari paksa pe, aku nyaman hidup, diurus. Tapi karena cita-cita, aku rela menderita hidup di kos, tinggal jauh dengan keluarga. Karena mau sukses di masa depan, rela aku merantau, ndauh-ndauh kal aku lawes ku Jakarta enda, melamar pekerjaan i jenda, gelah kai. Ada satu pengorbanan itu yang membuat masa depanku suatu waktu ndatken kiniulin, bangga kal orang tuaku, nina. Aku menderita, banci mbue aku menikmati dalan-dalan, healing, kegiatan, kerina e banci kuikuti. Tapi aku berjuang, berkorban untuk duduk setia di depan meja belajar. Gelahna dung kal skripsiku e, mis aku lulus. Begitukah Permata? Tepuk tangan man Permatata lebe ya. Ada satu kehilangan, ada satu pengorbanan, ada rasa sakit si ialami, tapi hasilna mendatangkan si mehulina, me bage. Dan hari ini pengalaman si bage bas kegeluhenta juga mau kita pelajari i bas pengogenta i bas Injil Markus pasal 14 ndai. Yesus iminaki ataupun Yesus diurapi, me bage. Ketika si oge, kai kata Dibata ndai kuakap enda enggo pernah sieteh kerina, bukan satu kisah yang baru kita dengarkan. Tapi amin pe bage kita melihat bagaimana peristiwa ini memunculkan sesuatu yang begitu luar biasa, begitu baik, ras maba kemuliaan kal man Yesus yang diminyaki dan diurapi. Kita akan lihat kai nge maksudna ndai pengogenta ndai. Arah pembacanta kita mendapatkan beberapa keterangan bahwa peristiwa enda, kejadian enda terjadi 6 wari ope denga Paskah, dan lokasinya ada di kota Betania. Jadi kota Betania enda ia lokasina i teruh Yerusalem sitik. Ada beberapa kota yang berada di bawah Yerusalem e, Bet, Bet, Bet kerina gelarna. Ada Betlehem, kota tempat Yesus lahir, ada Betsyala, ada Betsohur, dan yang terakhir Betania. Betania enda ertina rumahku. Jadi mungkin rumahku i jenda maksudna kota ini punya, atau rumah tempat di mana Yesus e ada, itu rumah yang begitu nyaman, yang ada suasana kekeluargaan yang begitu luar biasa ya, Betania. Dan i jenda siidah ada sebuah peristiwa ya, kalak enda sedang berada bersama-sama ya, dan terjadi satu peristiwa yang luar biasa. Masuklah seorang perempuan. Adi siidah bas pengogenta baik i Matius, Injil Yohanes, kita bandingkan dan juga Lukas, ada peristiwa ini, kita akan mendapatkan informasi diberu enda emkap Maria, saudara dari Marta dan juga Lazarus. Jadi Tuhan Yesus e sangat dekat kal hubungenna ras kalak enda. Cepat kal cerita enda terjadi. Jadi ketika Yesus lit bas rumah e, masuk Maria tanpa bicara apa-apa. Ibabana minak si merim kal, minak narwastu, dia pecahkan dan dia tumpahkan, mulai dari kepala bahkan nahe Yesus pe iminakina kerina. E maka, ada piga-piga hal i bas kesempatan enda si ate kami kita renungkan bersama. Ya, jadi si pertama, adi kuakap kita pasti sepakat, apa yang dilakukan diberu enda ntah pe Maria enda adalah satu pelayanan yang baik. Sebab dia memberikan kemuliaan man Tuhan dan dia juga mempersembahkan sesuatu yang terbaik dari dirinya, me bage. Tapi i bas si mehuli e ibahanna, apa respon orang-orang yang ada di tempat itu? Kai kap ndai nina? Man kai kin e man bahanen, bukannya ini sebuah pemborosan? Seharusnya minyak yang mahal itu mbue kal banci ipake gunana, banci man kalak si musil, untuk nampati kalak si deban, dan lain sebagainya. Madinlah ku jeban, untuk apa minyak itu ditumpahkan begitu saja? Bagem kira-kira jungut-jungut kalak enda. Jadi ate kami ngatakenca arah peristiwa enda si pertama lebe, kita erlajar bagaimana untuk memeriksa diri kita i bas minggu sengsara enda, minggu sengsara si terakhir me bage, ya. Kita diajak untuk memeriksa diri kita. Bagaimana untuk berlaku adil dalam kehidupan enda? Ketika ada seseorang yang melakukan perbuatan baik, tetapi justru yang dia dapat adalah sebuah penilaian yang tidak fair, sebuah tanggapan yang tidak fair, sebuah respon si la membangun, si la maba keriahen ukur. Padahal kalau dipikir-pikir, sangat berharga harta yang sedang dia persembahkan untuk Tuhan Yesus. Mari kita selidiki ukurta sekalak-sekalak perpulungen Tuhan. Apakah ada tersirat juga di dalam hati kita ketidakjujuran, ketidakadilan, mudah untuk menghakimi orang lain i bas kegeluhenta? Apakah ada seperti itu turah bas kita? Kai nina nats pembimbingta ndai, biarkanlah keadilan bergulung-gulung seperti air nina me kin. Jadi i bas kesempatan ini kita diminta untuk hidup di dalam keadilan, memberikan tanggapan yang positif, respon yang positif, pemikiran yang adil, bukan hanya sekedar menilai tanpa mengetahui dan melihat kebenarannya. Lebe pertama, ya. Sebab Tuhan yang kita sembah juga adalah Tuhan yang adil. Pernah lit pengalaman kami, anak kami telu i rumah, jadi sada paksa anak-anak enda sakit, mbatuk ia. Dan memang melias ka kal perpulungen e me bage, taruhkenna kue ku rumah, kue donat. Donat si manis ah ndai lit tepungna datas. Ca kebetulan kami akan berangkat pelayanan keluar, pesan kami man anak-anak i rumah, "Nakku, masih batuk, jangan dimakan ya donatnya." "Iya, Mama," nina. Oke, berangkat, mulih me. Buka kulkas, lima donat, sisa dua. Berarti lit si manca me bage, dilolah. "Nakku, kam makan tadi donat, tadi kan lima, sekarang sisa dua." "Enggak, Mak," nina. Ih, i je jep nina pusuh kami. Kenapa? Akap kami, kuakap sepakat kal kita, tidak ada orang tua yang mengajari anaknya untuk berbohong, me bage. Tidak ada. Kita selalu memberikan pengajaran, "Jujur min kam, nakku, mehuli min kam, nakku." Me bage sisehken man anak-anakta. Tapi di situ anak kami sintua bilang, "Tidak, Mama, tidak makan," nina, padahal kurang donat ndai. E maka dalam hatiku, itu masih anak-anak. Tetapi begitulah karakter manusia. Bujur pe aku ninta, selalu ada kecenderungan dalam diri kita untuk tergoda melakukan hal-hal si bersifat la adil, tidak fair. Entah itu di dalam pembagian hasil, entah itu di dalam memberikan pandangan, penilaian, komentar, dalam memberikan kontribusi, lit ku je usur e lah sifat dasarta sebagai manusia. E maka perlu kal si jemak kata Dibata enda gelah kai. Walaupun ada kecenderungan seperti itu, tetapi kita sebagai anak-anak Dibata si enggo megiken katana, ngasup kita tetap berpikir adil, berbuat yang benar sejak dari pikiran. Adi erlajar kita ku bas pertoton Raja Daud, kai kap nurusur salah sada pemindonna man Tuhan, "Tuhan, selidikilah batinku. Lihatlah hatiku, sebab ia pe tehna. Aku juga punya pikiran-pikiran yang tidak adil. Aku juga punya ambisi-ambisi si mungkin la berkenan i lebe-lebendu, Tuhan. Tapi ope denga e turah jadi sebuah tindakan yang membuat aku berdosa." Bersihkanlah, ujilah, tiliklah aku, Tuhan, supaya aku bisa mengoreksi diriku dan tetap lurus bas dalanNdu. Bagem kira-kira pemindonna. Jadi i bas Minggu Yudika apalagi cidahkenlah keadilen nina me kin, kita diminta untuk terus belajar meneliti hati kita, gelahna ula kita terjatuh bagi kesalahan si sama seperti orang yang bersungut-sungut saat melihat sebuah kejadian atau peristiwa yang baik terjadi di sekelilingna. Perlulah kita lebih fair dalam menilai sesama. Si pertama. Si peduaken, kita juga melihat tokoh Maria enda ntah pe diberu si mereken persembahenna. Adi siperdiateken mulai dari ayat 3 sampai ayat 9, coba ya, tidak ada satu kata pun yang dia ucapkan. Lit kapndu ia ngerana? Nggak ada ya. Ketika ia lihat, oh, Yesus lit bas rumah e, dia langsung masuk, mis, diurapinya Tuhan, iminakina Tuhan. Tidak pernah terucap satu kata pun dari mulutnya. Emkap maka nina lit kuan-kuan orang kalak si rajin erdahin, lapet ngerana nina me bage. Jadi bage me ia kurang lebih. Tidak pernah ada satu kata pun yang, padahal yang dia lakukan itu sangat luar biasa. Tetapi aminna pe la ia ngerana, tapi lewat tindakannya ketika dia meminyaki Tuhan Yesus, ada satu perbuatan yang bersifat, adi istilahna nina, evokatif nina. Kai kin maksudna evokatif e? Memunculkan sesuatu, memekarkan sesuatu. Maria enda tahu, karena juga pada pengantar kita membaca ya, ayat 14, ayat 1 ras 2, pasal 14, enggo lit rencana menangkap Yesus. Dan dia tahu lanai kap ndekah waktu Yesus e ras kami, turah bage bas ukurna. Dan ketika dia, apa, menyadari itu, mis, dia wujudkan dalam tindakan, la perlu pakai ngerana, tapi dia langsung lakukan yang terbaik bagi Tuhan Yesus. Kai kapndu nina Tuhan? Makanya Tuhan kan tidak marah kepada perempuan itu, tapi nina, dia sudah melakukan yang baik. Dia melakukan ini untuk mempersiapkan untuk peringatan kematianku, bage nina Tuhan. Bagi Tuhan sendiri, ketika Maria melakukan itu, Tuhan Yesus terteguhkan hatinya, sebab enggo ndeher e penderitaan e. Salib itu semakin dekat. Dan sebagai manusia, anak manusia dan juga anak Allah, tentu kita tahu bahwa bas Tuhan Yesus juga ada pergumulan. Maka pagi waktu menuju penyaliban, dia juga menitikkan air mata darah, kan begitu ya. Ketika Maria melakukan penghargaan yang luar biasa, Tuhan Yesus terteguhkan. Dia merasa sangat bersyukur dan dia katakan, "Dia lakukan ini untuk aku." Maka japa pe ia pagi, orang akan mengatakan, mengenang perempuan itu. Me bage nina bas pengogenta. Jadi coba siukur-ukuri man dirinta sendiri, perpulungen Tuhan. Apakah adi lit kalak jumpa ras kita, apakah dia semakin bersemangat? Apakah dia semakin hatinya adi erbebe ia ndai terteguhkan? Oh, dia juga tangguh kel, aku terinspirasi kel. Apakah kalau orang jumpa ras kita, temanta jumpa ras kita, ih, dia ini bersemangat, aku pe mis kel meriah ukurku erkiteken tandang ia ku rumahku. Apakah itu juga yang terjadi seperti perbuatan Maria, ataukah sebalikna? Reh kita, "Eh, reh ka ia pe, anak ndai," nina kalak arah pudi manjer-anjer bage. "Eh, enggo berat kita sekalenda, gua apa pe gejek ka nge," nina e. Manjer-anjer banna arah pudi. Siapai kita? Bas pusuhtalah sijawab, sada persada me bage. Cuman aku pernah sada paksa melayani kebaktin kedukaan i Kupang. Jadi, kubegi-begi kesaksian anak, kebetulan orang tuana, nandena si idilo Dibata. Jadi anakna enda bersaksi bagaimana pengalamannya mengenal ibunya. I bas kesaksinna bagenda nina, "Aku, nandeku enda kuakap sekalak nande si luar biasa. Aku pernah salah paham tentang nandeku enda, salah pahamna bagenda. Ketika kami kecil, la ampas kal tadingken bapak, jadi hanya mama saja yang berjuang untuk aku ras adek-adekku," nina. E maka bicara nggule manuk kenca mama enda, dia selalu mengatakan kepada kami bersaudara, nina, "Ini nakku, pan." Dan dia si iberekenna e potongen daging manuk si terbaik. Ya, pahana, dagingna, kerinalah si mantapna berekenna man anak-anakna. Dan mama ini selalu bilang, "Biar mama ini makan cekernya aja. Cekernya itu enak. Atau mama makan bagian lehernya aja. Lehernya itu enak kalau dimakan." "Waktu aku kecil, Pendeta," nina, "kuakap e kin favorit mamakku e, sebab lit ka nge kita, kam apai kam, akapndu si ntabehna manuk, aku cekerna," nina kali ka bage, bage. Ya, jadi aku waktu kecil kuanggap memang itulah bagian favorit mamakku kalau makan daging ayam, cekernya sama lehernya, Pendeta. Tapi seiring aku bertambah besar dan seiring juga mama bertambah tua, aku baru tahu. Bukan karena dia suka makan leher ataupun makan ceker, tapi karena dia mau memberikan yang terbaik untuk anak-anaknya. Mama itu sengaja mengalah loh, Pendeta. Bukan karena dia nggak lapar, dia udah capek masak, tapi masih mengizinkan kami untuk mencicipi bagian yang terbaik. Itu semua karena dia itu seorang ibu yang luar biasa menginspirasi, ibu yang kasihnya itu luar biasa. Makana aku sangat kagum dengan sosok seorang ibu nina. Jadi, arah perbahanen sekalak nande enda, kan kita bisa melihat hati anaknya itu terteguhkan. "Andeko keleng kel ate nandeku e, aku harus jadi orang. Aku harus mengayomi adik-adikku. Aku harus berhasil dalam hidup ini." Sesuatu yang baik itu bersifat evokatif, tumbuh, mekar. E makana i bas kita pe, enggo megiken kata Dibata bas paksa enda, Tuhan juga mau ada sesuatu ketika orang berjumpa dengan kita. Bagi Maria yang membuat Tuhan Yesus terteguhkan. Jumpa kenca kita ras kalak, orang bersyukur untuk kehadiran kita. "O Pak," nina Moria man Mamre, "adi kam kari ertoto sekalenda bas tengah-tengah jabuta, pasti beda rasanya. Kalau Bapak berdoa itu memang beda," nina. Beda ras kalak si deban, "O Mama, adi kam kal yang mendampingi kami, si ngayomi kami bas keluarga, la pe selera kami man enggo latih kam erdakan, la kal kami junggut-junggut, kam pasti mama yang berbeda dari yang lain," nina. Harus ada bedanya ketika orang berjumpa dengan kita, menumbuhkan kebaikan, orang terteguhkan. E me salah sada renungen kita yang mau mengikut teladan dan sengsara Tuhan Yesus. Ras si peteluken i bas pengogenta bas paksa enda, kai nina? Ketika kita membaca, Maria ini memberikan sesuatu kepada Tuhan. Dan dia tahu Tuhan Yesus lanai ndekah ras kami. Ertina, dia tidak mau melewatkan kesempatan untuk melayani, bersyukur kepada Tuhan si mehulina i bas geluhna. Jadi, kalau kita melihat minyak narwastu enda, enda adalah sebuah minyak yang sangat berharga, khususnya untuk kaum perempuan bagi kalak Yahudi enda. Seorang perempuan yang dia akil balig menuju dewasa, minak narwastu enda akan dikumpulkan setetes demi setetes, sebanyak yang dia bisa kumpulkan untuk nanti dia gunakan waktu dia menikah. Ketika dia menikah, dia akan pakai minyak narwastu itu. Banci sibayangken, apa yang ditumpahkan Maria itu, itu adalah sesuatu yang dia tabung hampir separuh umur hidupnya. Dia pecahkan dan dia berikan begitu saja untuk Tuhan Yesus. Perkiraan ergana nina 300 dinar. 1 dinar itu adalah upah seorang pekerja bas sada wari. Katakenlah umpamana bagi kami bas Kupang, upah pekerja lepas satu hari 100.000. Ya, 100.000 dikali 30 menjadi 300, menjadi 3 juta. Dan di sini 300 dinar berarti itu kira-kira kurang lebih 10 bulan. Coba ini 3 juta kali 10 bulan, kira-kira jadi sekai bilangenna? Ya? 300 juta. Parfum atau minyak narwastu seharga 300 juta kira-kira merga ntah lang? Ya? Adi aku parfumku 100, 200 ribu pe enggo bias, enda 300 juta ya, luar biasa. Tapi itu pun dia mau berikan kepada Tuhan dan sekaranglah kesempatannya. Mbue di antara kita perpulungen Tuhan ya, suka menunda-nunda. Kapan kita akan mau melayani Tuhan? Kapan kita bisa mau memberikan yang terbaik, memuliakan Tuhan arah kegeluhenta? Suka kal menunda-nunda. Idi lo lit kesempatan pelayanan, mari kam jadi panitia. Aku sekali nari ya. Kam jadi enda, aku pagi ka ya, sibuk denga. Piga kali pe adi ibarat panggilan handphone ndai, panggilan telepon. Rusur teleponi Tuhan, miss call lalap. Lalap panggilan la terjawab. Umur dan waktu ini kan terus berjalan, me bage perpulungen Tuhan. Jadi kai pe lalap miss call. Hati-hati. Kai nina ndai Tuhan, "Aku tidak akan selalu berada di tengah-tengahmu, ya. Untuk orang miskin engkau selalu bisa," nina. Dan Maria tidak gagal untuk memberikan persembahannya, menangkap momen untuk melakukan sesuatu yang berarti ketika Tuhan masih ada di tengah-tengahnya. Perlu kal jadi renungen man banta, ya, memberikan persembahan yang terbaik. Jadi, labo aku membanding-bandingken, maksudna gelah kam pe datndu gambaren sitik kal bagaimana keadaan perpulungen kami i Kupang. Genduari kami enggo, artina mulai dari ipindoken jadi perpulungen sampai genduari ga kurang lebih 7 tahun. Sampai genduari si jadi anggota tetap kami hanya 19 KK jah. Ya, hanya 19 KK. Raduken ras Permata ras anak-anak kira-kira hanya 90 saja si anggota tetap. Tapi i samping anggota tetap lit ka nge simpatisan kami, simpatisan ertina anggota gereja si deban tapi aktif bergereja, ber-PJJ bas GBKP sekitar 20 KK. Ya, jadi hanya itu kami selama 7 tahun enda. Tapi kuakap perban kitik e nge mungkin maka luar biasa kal semangat perpulungen i Kupang. Engkai maka bage ning kami, tangtangna merenda bangun mulai dari nol, pepulung jelma, nukur tanah gereja, membangun gedung gereja. Puji Tuhan, 1 tahun terdungi kal kerina. Cuman 1 tahun. Jadi maksudna, semangatna ya i bas mendukung pembangunan GBKP i jah. Dan genduari 7 tahun berjalan, genduari rumah PKPW pe enggo lit, rumah pastori, rumah pendeta sudah ada, ruang sekolah minggu pe enggo lit genduari bas Kupang, dan rumah tinggal koster atau petugas kebersihan gereja juga sudah dibangun i bas lingkungan gereja. E maka bas sidang klasis si nderbih kami mengajukan untuk jadi calon runggun. Mohon dukungan totondu gelah terus berjalan dengan baik sampai kari isahken jadi runggun baru i bas klasista bage. Jadi kitik 19 KK kitik kal. Tapi luar biasa di menurut kami dampaknya cukup ya. Lengkap kal kerina idungi padahal 19 KK. Apalagi kam runggun si telu sada kam 10 kali lipat pe bas kami nari kuakap lit kam e lah. Bage teremna si pulung bas kebaktin minggu enda. Kuakap gegehndu pe erlipat-lipat ka nge asangken kami perpulungen Kupang. E maka nusur aku ndai bas parkiren pertama kunen. Ih, enggo kap nandangi jadi gedung sekolah minggu si telu sada ndai. Wih, luar biasa. Bangga aku nandangi kam kerina perpulungen Tuhan jenda. Tepuk tangan lebe. Ya. Jadi, adi bage kal kitikna perpulungen pe ngasup. Ya, asa ukur, asa gegehna lit, ndungisa kerina dahin-dahin sampe banci iresmiken jadi runggun kuakap, pasti kam turah sesuatu, tumbuh sesuatu yang lebih lagi. Gegehndu pe ilebihindu, bage pe mereken persembahan, memberikan yang terbaik untuk Tuhan, pasti e pe ilebihindu kerina. Kuakap tidak ada orang yang mau menyia-nyiakan kesempatan untuk memberikan yang terbaik bagi Tuhan. E makana lit pernah sekalak jemaat kami bagenda nina, ketika dia muda, la pernah nggit ku gereja pe mon-mon lang, mon-mon ue bage. Jadi satu ketika sakit ia, stroke, lanai banci bebas bergerak. Ketika ia sakit, ertoto ia man Tuhan, kai nina, "Tuhan, aku adi bandu aku sehat, Tuhan, kalau Tuhan sembuhkan, aku mau melayani Tuhan seumur hidupku. Sembuhkan aku, Tuhan," nina. Memang kondisinya semakin pulih, tapi adi enggo ia stroke kuakap, dia tidak bisa lagi kembali normal seperti yang dulu. Maksudku bagenda, kalaupun di masa tua enggo sakit kita je makana, "Adi sembuhkenndu aku, Tuhan, kulayani Kam," ninta, asa kai narilah gegehta bisa maksimal melayaninya. Kalau kita bisa persembahkan kepada Tuhan bunga yang masih segar, untuk apa kita persembahkan bunga yang layu kepada Tuhan? Jadi, kap adi tertima-tima ras ertaran-taran ndai, kalau bisa yang segar, selagi masih mampu, selagi masih sehat, selagi masih bisa, berikan kepada Tuhan. Itu adalah satu cara untuk memuliakan Tuhan. Ketika Maria melakukan itu, diurapi, sangat luar biasa, menunjukkan kemuliaan Tuhan. Bagelah pengelakota makana firman enda jadi sebuah firman yang mengubah kegeluhenta ku pudi wari enda. E maka guna nutup kata Dibata si seh man banta bas paksa enda, kami minta kam perpulungen ngikuti gerakan kami, ya. Jadi bagenda ia, baca kitab suci, masukkan ke dalam pikiran, turun ke dalam hati, mempengaruhi kehidupan setiap hari. Banci ya? Oke ya, siulangi. Baca kitab suci, masukkan ke dalam pikiran, turun ke dalam hati, mempengaruhi kehidupan sehari-hari. Amin. Tuhan si masu-masu kita. Mari kita ertoto. Tuhan, bujur i bas kataNdu si enggo seh man kami bas paksa enda. Sada kesempaten iberekenNdu man kami selagi kami masih ada di tengah-tengah dunia ini. IdilonNdu kami, Tuhan, guna tetap mpebelin gelarNdu bas kegeluhen kami, guna tetap mereken persembahen si mehulina si lit bas kami. Pengasup kami, Tuhan, maka keri si ngolangi kami melayani Tuhan dengan lebih baik, si ngolangi kami untuk jadi anak-anak Tuhan si berperilaku adil. Enda kerina ipegegehiNdu kami guna nalukenca, Bapa. Alu bage semakin hari i bas kami ngikuti dalanNdu, o Tuhan, kami terus bertumbuh ke arah kedewasaan Kristus. Alu bage Tuhan, kami kerina nandatken kemalemen ate. Jumpa ras teman kami pe kami saling meneguhkan dan memberkati. Ras alu bage teridah kesaksin kami kerna kataNdu lewat kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ras ertoto. Amin. Mari dage sibengketi ku bas pengakun kiniteken. Alu mehamat ipindoken kami, mari tedis kita sekalak-sekalak bas inganta. Raduken kerina kalak si erkiniteken i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage siakuken kinitekenta alu sekalak-sekalak mbelaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul ku bas inganndu. I tengah-tengah kebaktinta bas paksa enda mari lebe sibegiken sada persembahan pujin i bas vokal grup Mamre nari, judulna I Jenda Aku, Suruhlah Aku. Mari dage kekelengen Tuhan, genduari seh paksana kita bengket guna mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari sipesikap persembahen si mehulina, janah i bas kita ersikap sibegiken lebe Kata Dibata si jadi palas man banta guna nehken persembahen. Erpalasken Roma 12 ayat si pemena. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta enda, mari radu ras sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 471. maka sipeteneng dirinta guna kita bengket ku bas pertoton syafaatta. Sipebulat ukurta, mari kita ertoto. Bapa si tetap setia ngarak-ngarak kegeluhen kami, reh kami bas paksa enda ku adep-adepenNdu, Tuhan, sebab tek kami kerina pertoton, pengarapen ras pergumulen si ipenangkih kami i bas rumahNdu si badia enda, idengkehkenNdu, Tuhan, dan Tuhan tetap berkarya guna mereken kiniulin ku bas tengah-tengah geluh kami. E maka, Tuhan, i bas syafaat kami bas paksa enda, reh kami, baba kami bas toto kami, khususna kerna anak-anakNdu, Tuhan, i tengah-tengah runggun enda, si tetap nginget guna ngataken bujur man Tuhan, bage pe mereken persembahen, baik persembahen syukur bage pe persembahen persepuluhenna, guna kemulianNdu, o Bapa. Inget kami kerna kekelengen kami keluarga, bas sektor Narogong nari keluarga pertua Bapa Eben Tarigan, keluarga Bapa Kiona Karo-Karo, keluarga Bapa Doni Sembiring Brahmana, bage pe keluarga Bapa Nathanael Basura Sembiring Meliala, bage pe kekelengen kami si ringan i bas sektor Rawalumbu nari, keluarga Bapa Driel Barus, bage pe CMS Permata, tole ka tambah kekelengen kami bas sektor Bojong Menteng Sada, keluarga Bapa Angel Perangin-angin. Tuhan, kerna kerina persembahen si enggo ibereken anak-anakNdu enda, Tuhan, tetap si ngalokenca Kam si erbahanca enda jadi sada persembahen si erbau merim i adep-adepenNdu, Tuhan, alu bage tama ka pe kemalemen ate, pasu-pasu si luar biasa ku tengah-tengah kegeluhen anak-anakNdu enda, Bapa. Tole pe kami ka kerina bas paksa enda, enggo mpepulung persembahen kami bas kebaktin minggu kami, Tuhan. Tek kami, Bapa, la terligen i bas mataNdu nari keriahen ukur setiap anak-anak Tuhan si pulung bas ingan enda guna mereken persembahen enda. Kam ka pe, Tuhan, si mpetugungkenca persembahen si enggo ipepulung enda. Kam, gelahna jadi sada persembahen si mpermuliaken gelar Tuhan. Jenari, Tuhan, Kam si masu-masusa persembahen enda, gelah tuhu-tuhu banci ipakeken guna kiniulin perdalanen gerejaNdu, bage pe guna pelayanen-pelayanen si deban. Tek kami, Tuhan, Kam ka tetap si ringan masu-masu kerina pendahin, kerina usaha, kerina upaya-upaya si ikerjaken oleh anak-anak Tuhan bas ingan enda, gelah alu bage, Tuhan, tetap kel ukurna bahwa i bas pemeliharaan ras i bas perkuah ate Tuhan, kerina icukupken alu luar biasa, aminna la gia sangat-sangat berlebih, tapi Tuhan selalu cukupkan i bas erbage-bage kesempaten. Bujur, o Bapa, bage ka pe, Tuhan, ibaba kami bas syafaat kami kerna kegiatan-kegiatan pelayanen si erdalan sepanjang minggu enda kari i tengah-tengah gerejaNdu, Bapa. Baik enda kegiatan perpulungen jabu-jabu si enggo itentuken bas masing-masing sektor, bage pe PA Moria, rikut pe ku bas PA Mamre, PA Saitun, bage pe pelayanan-pelayanan kategorial si debanna, kerina enda, Bapa, Kam tetap si mereken gegeh kesehaten man kerina perpulungenNdu enda, gelahna i bas kesehaten si berekenNdu, mejingkat kal kerina ikut muat bagin hadir i bas kerina PA, PJJ si enggo irencanaken pelayanan-pelayanan si debanna pe, gelah alu bage bertambah-tambah kal kinirsadan ukur, bage pe kualitas persekutuan i tengah-tengah gerejaNdu enda, Bapa. Alu bage sue ras tema pelayanan tahun enda, kerina kal kami muat bagin asa gegeh, asa kengasupen si lit i bas perpulungenNdu. Bujur Tuhan, Kam tetap si erbanca kerina kegiatan enda banci erdalan alu mehuli i bas paksana. Bage ka pe Tuhan, khusus untuk kategorial Moria ibabaken kami bas toto kerna kegiatan KPI Moria si ilakoken bas waktu dekat enda tanggal 1 seh 2 April, i ja Moria bas runggun si telu sada enda pe sangana ersikap guna ngikuti KPI enda si berkat buena 25 kalak. Tuhan, Kam si mperlengkapisa i bas perencanaan enda, o Bapa, berekenNdu kesehaten, berekenNdu situasi si kondusif, gelah kerina Moria si berkat enda banci berkat i bas meriah ukur, ipedau Tuhan ka alang abat kerinana, ras seh i ja banci ndatken sada penyegaran, sada pertumbuhan iman dan persekutuan si luar biasa i bas Moria klasis kami, baik i bas perjalanan berangkat seh ku bas perjalanan kembali ku bas ingan enda pe, Tuhan tetap ngarak-ngaraksa. Janah pe untuk kegiatan enda, Bapa, tek kami, Tuhan si mukaken dalan guna ncukupken erbage-bage mungkin si niperluken guna keberangkaten enda. Bujur Tuhan, tek kami enda kerina banci erdalan mehuli i bas keleng ate Tuhan. Tole pe Bapa, inget kami kerna kekelengen kami si lit i bas kondisi si kurang sehat, bage pe igejapkenna lit kelemahen-kelemahen si lit i bas daging ras kulana. Itotoken kami bas kesempaten enda kekelengen kami, Bapa Ari Purba, sektor Bomen 1, si sangana lit i bas kondisi si kurang sehatna. Bage ka pe, piga-piga wari si lewat irawat ka naras kekelengen kami, Bapa Evan Tarigan, janah genduari pe enggo ka banci mulih ku rumah. Tuhan Yesus, kerna kekelengen kami enda, Tuhan tetap si mereken nambahken kesehaten, Tuhan si mereken gegeh si mbaru, Tuhan si menyempurnaken kerinana proses-proses pertambar si sangana idalani genduari, makana ertambah-tambah kesehaten ras keriahen ukurna i bas pengarak-ngarak Tuhan. Tole pe kerna kekelengen kami si terus bergumul dan sedang ada dalam proses pemulihan kesehatan. Kekelengen kami Nande Kris Perangin-angin, bage pe pendeta kekelengen kami si ikut hadir bas kebaktin paksa enda, pendeta kami, Pendeta Edwin Ginting. Mekuah atendu Tuhan, tetap Kam mengerjakan kesembuhan bage pe lawatan ku bas tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami enda duana, maka tetap ukurna meriah ka pe ukurna, aminna pe lit i bas kondisi si sakit, kai si igejapkenna enda banci jadi sada kesaksin iman si luar biasa i tengah-tengah geluhna, janahna pe erbahan ia banci nggejapken justru i bas kelemahen semakin mbelin penampat ras keleng ate Tuhan si seh ku bas tengah-tengah geluhna, o Bapa. Tek kami ntah kai gia genduari bas paksa enda, proses perawaten kesehatan si sangana idalani kekelengen kami enda, Tuhan tetap campur tangan menyempurnakan kerinana. Adi enggo lit si enda kerina bas tanNdu, Tuhan, tentu tek kal kami reh sehatna, reh gegehna, ras reh paguhna kiniteken kekelengen kami enda kerinana, bage pe rikut ras keluarga kerina. Bujur Tuhan, ipercayaken kami pergumulen enda ku bas tanNdu si melias. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda, kami pe ermeriah ukur ras piga-piga kekelengen kami, si jumpa ia ras peristiwa meriah ukur bas geluhna, baik e ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun. Untuk kekelengen kami, Bapa Ari Purba, Bapa Delila Ginting, Kekia Limbeng, kekelengen kami Rai Orlando Sembiring, Bapa Hanestra Tarigan, Bapa Prian Bangun, Nyonya Bebas Ginting, bage pe si bas hut perjabun keluarga Bapa Prei Situmorang. Tuhan, mbelin kal keleng ateNdu enggo ka igenapkenNdu tambah sada umur si mbaru ku bas kegeluhen kekelengen kami enda kerina. Tentu adi enggo itambahkenNdu lit pasu-pasu Tuhan, rencana-rencana si mehuli si ate Tuhan inyataken ku bas kegeluhenna. Alu bage Tuhan, i bas umur si ertambah enda, semakin tambah ka penandaina kerna Tuhan, semakin igejapkenna pengarak-ngarak pasu-pasu Tuhan, reh kekena ukurna guna melayani Tuhan i bas erbage-bage kesempaten, erkiteken keriahen si ijadikenNdu bas kegeluhenna. Bujur Tuhan, tek kami, bas waktu-waktu si reh enda pe tetap ka iberekenNdu kesehaten ras umur si nggedang. Alu bage Tuhan, malem kel atena nggeluh, punya Allah yang luar biasa, yang setia memberkati kehidupannya sepanjang waktu. Tole pe Tuhan, i bas kesempaten syafaat enda tetap itotoken kami sada pergumulen bersama i bas tengah-tengah runggun si telu sada bas ingan enda, kerna rencana pelaksanaan rangkaian acara Paskah GBKP si telu sada. Pasu-pasu Kam Tuhan, maka i bas kerina persiapen-persiapen si enggo ibahan, i bas kerina kekelengen kami si ikut muat bagin i bas pelayanan enda, kerina e ipasu-pasu Kam Bapa, i bas kerina perencanan enda gegeh ras pasu-pasu Tuhan iandalken kami mperlengkapisa kerina sehingga i bas masana banci ka rangkaian acara Paskah e erdalan alu mehuli, jadi sada kesaksin iman dan juga jadi sada pertumbuhan iman si luar biasa i tengah-tengah gerejaNdu. Ras tek pe kami kerina susunen acara si enggo ibahan enda, tuhu-tuhu mabai perpulungenNdu, semakin bersyukur i bas menghayati pengorbanan penebusen ras kekekenNdu i tengah-tengah kegeluhen kami, o Bapa. Khusus pe kerna rencana runggun si telu sada enda i bas peresmian gedung KAKR tanggal 9 April si bakal datang enda. Enda pe Tuhan tentu banci seh ku bas titik enda bekas pelin-pelin bekas perkuah ateNdu saja, si erbahanca ngasup runggun enda ndungisa guna pembangunan gedung enda. Tek kami i bas rencana peresmian enda pe Bapa, la itadingkenndu kerina usaha-usaha ras upaya si enggo ibahan sebas paksa enda. Tuhan hadir, mperlengkapi kerinana, gelahna banci erdalan alu mehuli maba keriahen ukur ku bas tengah-tengah jemaat. Jenari enda pe jadi sada motivasi si mbaru, guna ke depan runggun enda semakin berkembang, semakin kuat, dan semakin jadi kesaksian i bas erbage-bage pelayanen si ibahanna. Bujur o Bapa, enda me pertoton kami, i bas kerina dampar kegeluhen kami pe Bapa, baik secara keluarga, i bas rencana minggu si bakal reh enda, bage pe kerina perencanaan ku depan tetap ilibatken kami, Kam Tuhan, jadi si mada i bas kegeluhen kami. Khusus ka pe guna pelayanen pendeta ras keluarga bage pe serayan Tuhan pertua diaken i bas runggun enda. E pe ipasu-pasu Kam Tuhan gelahna tetap meriah ukur dan semakin setia melayani Tuhan, semakin setia melayani jemaatNdu bas ingan enda, i bas erbage-bage kesempaten si enggo ipercayaken Tuhan. Tek kami Tuhan, khususna pe kerna bangsa ras negara kami kerinana, la lit sada pe si terluput la terligen i bas mataNdu. Itaruhken kami ku bas tanNdu si melias Bapa, Tuhan si masu-masusa ras si mpeteguhi ukur kami, guna banci nerusisa sue ras kerina tugas tanggung jawab si enggo ipercayaken Tuhan kempak kami. Enda me toto syafaat kami Bapa, reh kami ertoto ras erpengendes i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Mari siujungi kebaktinta bas paksa enda alu kita mengketi perpadanen man Dibata. Alu mehamat ipindoken kami, mari tedis kam kerina perpulungen Tuhan. Dibata me ulu keadilen si mbela kita i bas kinilabujuren doni nari. Idilona pe kita gelah nggeluh i bas keadilen ras kebujurenna. Dage guna mpeteguhi perpadanenta ras Dibata, mari sipuji Tuhan adi ras Yesus. Bagi enggo iajari Tuhanta kita i bas pertoton, mari dage kita bengket ku bas pertoton Tuhan ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kerajanNdu, seh lah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Dage perpulungen Tuhan, berkatlah alu dame ras mejuah-juah, lakokenlah keadilen ras kebujuren i bas kegeluhenndu, guna mpegegehi kam ngelakoken si e, Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenehken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Man perbulungen, sabar kita ndisik, sabap lit telu ate ersosialisasi i bas minggu erpagi-pagi enda. Si pemena kari lebe ngerana, em kap panitia pemekaren sektor baru, si peduaken kari panitia Porsen i Mamre, e maka kari terakhir, em kapken i bas runggun penggalangen dana, i bas runggun Harapan Indah nari. Sabar kita ntisik kerinana, gelah alu bage banci erdalan kerina alu mehuli i bas kerina kesempaten enda. Man kam panitia pembentukan sektor mbaru, pertua kami Bapa Siana Limbeng, ku lebe kam. Mari kita panitia, ku datas kita kerina. Ya, kam erbelas koordinator, deh. Ya, salam ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Ya, jadi bagi erkiteken lit piga-piga enda ngerana ku lebe, percepat kami saja, karena rencana pembentukan PJJ sektor si mbaru i tengah-tengah gerejata GBKP Sitelu Sada, maka sidah kita mekar pertama sekali tahun 2002. Jadi 21 tahun kita langa mekar, si terakhir kita mekar tahun 2019, em kaken bo men dua, ma bage. Jadi, runggun enggo idah sada enda janah enggo pe mbages icakapken karena jumlah anggotata, data-datata kerina, maka enggo layak situhuna kita mekarken, maka kami enggo memetaken i bas tahap pertama enda, maka enggo idata kami lit sekitar 30 KK lebih ya, mungkin 30, tapi mungkin keri berkurang, kita mungkin lihat, si cek kari si mungkin si kurang aktif ras seterusna dengan jumlah jiwana lit 130 KK. Adi kuakap ndai kai khotbahken pendetata Eden Kupang nari luar biasa, 19 KK, 62 orang simpatisan, danci erban runggun, danci erban rumah pastori, danci erban gereja, danci ruang KKR, bage pe lit si njaga gereja, bage pendeta. Semangat. Enda enggo lebih sada runggun situhuna bicara, ka? Tek kita ula kita mbiar, ma bage, tek kita ula kita mbiar. Bojong Menteng 2 mekar tahun 2019 hanya 17 KK. Memang sirang ningen kita, biasa kami nggo Bapa Bobi kap ndu bas PJJ Bojong Menteng 1, ketua PJJ enta seumur hidup, ma bage. Pisah ningen ma bage. Berat kang siakap ma bage. Tapi endam, ngidah efisiensi, ngidah kemaju-kemajun gerejanta, bage pe tahun gerejanta, tahun enda maka jemaat aktif i bas pelayanan kerina. Maka idah kami, maka kerina danci kita mbuat bagin, lit kerja di Serayan, idah kami mungkin telu danci, lit pengurus PJJ, lit keri ketua Moria, lit ketua Mamre, ras si deban-si debanna kerina, maka enggo aktif kita. Ya. Ma bage dage, ma semangat kita? Luar biasa, kuakap adi bage ya, adi ngidah semangat enda teremna kuakap yakin kami bage panitia. Jadi runggun pe ngidah, maka enggo enda sangat potensi kal situhuna, gelah kerina danci kita mbuat bagin i bas sada enda. Jadi, i bas sada enda kami enggo erban lini masa situhuna, mungkin enda sosialisasi, la ka aku, tetapi mungkin minggu si reh Moriata ku Bali ari, la kerina danci ikut, maka mungkin mundurken kami kari, maka harapen kami, i bas tanggal 15 kari minimal kita enggo pulung kita kerina jenda, runggun bage pe iban kari kebaktin singkat, terutama iundang kami kam kari, siapai kita masuk kerina ku bas lokasi enda, gelah banci kita pulung cakap kenca ras-ras, sekaligus pe PJJ pertama bage pe enggo iatur kami keri pendampingan i bas runggun enda nari, pertua diaken setiap minggu secara bergantian, bage pe mungkin keri enda bapata bas pe i tengah-tengah runggun enda ngatur kenca kari gelah banci erdalan alu mehuli. Maka target kami minimal keri i bas bulan-bulan 7 ntah bulan Agustus, enggo kari jadi mekar kerina je, enggo kari mandiri, enggo lit pe pengepkepna, gelah pe enggo jadi PJJ si mbaru. Nah, jadi idah kami potensina anak-anak muda melala je, ma bage, Rocky, mana Rocky? Enggo reh je, oke, Rocky, ya. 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 Ya, maka Amri, piga-piga lah idah kami. Putra, piga-piga enggo dari kami, maka enggo kerina ngatakensa siap. Ma siap kita? Enda ya, tali tambahin dulu sinar, sinar, silakan di. Enggo, bujur. Enggo, bujur. Kundul kita. Bujur, man panitia pemekaran sektor si mbaru. Gundari iendesken kami man kam panitia Porseni Mamre, panitia Runggun si Telu Sada, ku lebe kam guna erbelas. Ya, salam mejuah-juah man banta kerina. Ya. Ini saya mendampingi panitia Porseni Mamre. Ya. Karena tanggal Porseni kita sudah dekat, tinggal kurang lebih 1 bulan, sebulan ya. Sebulan lagi, nggak nyampe kali. Jadi, kita Mamre, kami meminta supaya kita mendukung semua hadir dalam perdaan, kalaupun tidak bisa ikut, ya kami minta supaya ada partisipasinya, ya. Soalnya yang Mamre yang berangkat ke Jogja membawa nama Runggun si Telu Sada. Jadi semua Mamre yang di sini juga kan Mamre si Telu Sada kan? Nah, jadi ini kerja kita Mamre. Jadi harapan kami supaya kita semua ikut partisipasi. Ya, tergantung mau berapa pun ikut menyumbang, ya akan sangat bermanfaat karena biayanya besar yang akan ke sana, dan saya lihat juga yang nyetor baru beberapa orang. Padahal tanggal 3 kita harus setor, udah tutup nanti pendaftarannya. Jadi ya, saya mengharapkan ya, mari kita Mamre bersatu sama-sama. Jangan kalah kayak dibilang dari Runggun Kupang tadi tuh. Ya, bujur. Ya, bujur, kami nambahin sedikit selaku kami Ketua Panitia Porseni ku Jogja. Sama tadi seperti yang dikatakan pendeta. Kalau memang kita mempersembahkan bunga yang segar, janganlah nggak ikut Porseni Mamre. Nah, itu doang. Itu yang kami tambahi. Kalau memang kita mau mempersembahkan bunga yang segar untuk Tuhan, ikutlah. Bujur. Ya, enggo banci kam kundul kerna panitia Porseni Mamre i Jogja. Ya, gundari man kam panitia penggalangan dana kerna runggun i bas Harapan Indah nari, idilo kami kam ku lebe, gelah erbelas kam man perpulungen enda. Man kam ketua runggun kami, dampingindu ku lebe. Mari, Pertua. Ya, salom, mejuah-juah man banta kerina. Ya, enda kami runggun GBKP Harapan Indah tedis ngataken bujur lebe man Tuhan, kerna banci iberendu kesempatan man kami tedis jenda ngerana kerna panitia penggalangan dana GBKP Harapan Indah ras perluasan tanah. Tapi sope kami erbelas melo dalih tading kami diri kami mekin. Aku gelarku Risman Sembiring, guru Kenayan, bere-bere Tarigan Purba, kempu Ginting, binuang Bangun. Nora Murni Ginting, Suka, bebere Sinulingga, kempu Tarigan. Enda me ia tambahen lebe, kam mende mari pertua. Ya, juah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen i jenda. Dilo kami lebe anak kami, Deborah, sini, Nak. Biar kenalkan di sini. Naras, mari. Jadi aku pertua Beton Karo Sekali. Bebere Sembiring Depari, kempu Karo Sekali. Nah, jadi Nora i tengah jabu, beru Ginting Suka, bebere Purba. Jadi anak enggo dua i tengah jabu, enda si pertama gelarna Deborah Roselita. Ia enggo dokter. Jadi sekalenda persiapan ia muat spesialis, sitotoken ras-ras. Permata denga. Maka ndai kusuruh ia ku lebe, Permata denga. Jadi enda si pentingna Permata denga. Jadi jenda meriah kal ukur kami jumpa kita ras jenda. Sebab runggunta enda leben kena nai sitik, e maka runggunta Harapan Indah. Tapi kuidah perkembanganna jenda lebih pesat, ya, lebih pesat ndauh. Ya, gerejana pe ndai kuidah arah darat nari, gereja nge ndia langa ndai ateku. Seh bas kepeken, seh jilena. Jadi enda sada surprise kal man kami, darat nari la idah. Enda me si penting kal. Labo perlu idah kita darat nari mejile, yang penting bas nyaman. Jadi enda me si alami kami bas gereja ntah jenda. E maka isine si ikut panitia pembangunan kerina jenda, ya, kita cukup mengapresiasi lah. Ya, nyaman i bas gereja, tenang bas ibadah. Kami jah i bas kelanjutan pembangunan kami, enda kami sosialisasi, kuakap si pertama lebe perkenalan kami lebe, enda kari lit videonta siputarken. Terusken, Diaken. Ya, bujur, mungkin kami enggo me itandaindu, sebab mbaru denga anak i tengah jabu pasu-pasu jenda. Jadi besan kami, turang kami Bapa Gipa Ginting. Jadi aku diaken i Runggun Harapan Indah, beru Ginting Manik, bere Sinuraya. Kalimbubu kami, Amri Sinuraya, ras Ardianta Sinuraya. Jadi anak i tengah jabu telu, enggo erjabu teluna. Jadi enda me sekedar perkenalan, enda Naras. Mungkin Naras kurang ka ia mekacarna, sebab ia Sinuraya Kalimantan nari. Ya. Tapi ade i bas Mamre mekacar ia, tapi ade untuk memperkenalkan diri kurang. Jadi enda me kami alu meteruk ukur reh ku Runggun Telu Sada enda, sosialisasi i bas penggalangan dana, gelah ras-ras kita muat bagin. Bujur. Ya, bujur, Diaken ras Petua. Jadi sope kami lit kari pemaparen sitik kal, mindo waktu kami man bandu sekitar ntah 4-5 menit saja. Tapi sope kami terusken, memang sejarah Gereja Harapan Indah enda kami datken sada tapak, ya, lit turang sinanta arah jemaat GBKP Jakarta Pusat, nawarken tanah seluas ia 5.000 meter, setengah hektar. Jadi, i bas 5.000 meter enda enggo igalari ia 2.000 meter, ras pe enggo ibangun gereja i je si hampir 60% enggo terjadi, enggo ibangun. Bas perjalanenna enggo ilakoken penggalangan dana internal dua kali, enggo datken ia 1,8 miliar, ras em si gundari enggo ibangun, ras pe modal ruko kami lit dua ia seharga 2 miliar. Jadi modal gerejanta i jah lit sekitar 3,8, ras pe ibutuhken ia sekitar 4 miliar untuk pembangunenna. Jadi total kerina 7,8 miliar lah ibulatken. Enda me ia mindo penampat kami man bandu, gelah banci terrealisasi enda gerejanta nge enda, gereja GBKP arah Harapan Indah. Jadi enda kami mewakili BP Runggun ras kari pertuanta panitia pelaksana, i bas si enda kerina mindo penampat man bandu, gelah sampat-sampaten kita, gelah i bas perdalanen kari penggalang dana tanggal 7 Mei, enggo banci terpenuhi kerina kai si sura-suraken, terpuji gelar Tuhan i bas kerina perdalanen geluhta i bas muliaken Tuhan. Jadi, sebelum simulai, enda kari si ban pemaparen sitik video singkat, dunge kari pertuanta kari mereken pemaparen lebih teknis lagi. Megang dulu pertua, bagi saja. Jadi mari kam naku, kam putar sekali sebentar pemaparen videonya ya, sentabi. Enda me gerejanta gundari. Ruko. Enda untuk KKR, bas gereja, nggo lanai siat. Enda depan tampak gereja, ruko. Enda desain gereja si gundari. Seluas 780 meter. Nah, tampak pagar depan. Enda halaman parkir. Nah, enda tampak depanna, gedungna, gedung gerejanta. Tampak teras. Tampak samping. Enda ruang ibadah seluas 350 jiwa. Enda ruang konsistori, ruang majelis. Untuk selasar KKR lantai 2. Untuk kamar kecil. Enda proses pembangunan gundari, seh gundari enda. Enda sewaktu penguruken tanah, situkur tanah Sabah, seluas 5.000 meter. Enggo iuruk setinggi 2 meter. Enda biaya penggalangan dana arah lokal ya, bas gerejanta Harapan Indah. Enda tampak pembangunan gedungta gundari. Enda saat pembangunan, piga-piga waktu sebelum. Enda tampak pakai drone dari atas ya, waktu pas pembangunan. Enda me ia tanahna. Si tanah Sabah e pe enda me si 3.000 meter nari. Si pas pembangunan 2.000. Enda me ia si totoken gelah dat ia sumber dana 7,7 atau 7,8 miliar. sumber Runggun Harapan Indah 3,7, ras target penggalang dana klasis 4 miliar rupiah. Enda me ia sekelumit pemaparen, jadi tambahen Pertua lebih jelas lagi uga ia ceritana. Bujur. Ya, bujur melala. Jadi enda me kondisi pembangunenta gundari, Gereja GBKP Harapan Indah, enda dimulai dibangun di pertengahan 2022. Nah, seharusna enda 8, 10 bulan targetken kami enggo dung, tetapi enda terlambat perban kesulitan i bas dana, langa cukup dana. Jadi ateta erdaya ruko sada denga kang si lako, e pe perban si harapken jemaatta si nukursa. Sebab banci denga min si ingani 3 tahun ke depan. Ya, jadi si harapken kerina jemaat GBKP, adi lit ka jenda GBKP jemaatta si bersedia, sada ruko 1 miliar. Tapi banci denga si ingani 3 tahun. Enda la tertutup bas jemaatta saja GBKP Harapan Indah. Enda sada nari langa lako, ise kam berminat banci. Tapi harapen kami GBKP, ulala GBKP bage. Nah, gelah banci kita 3 tahun nari nginganisa je, gelah kita enggo nyaman jah, fasilitasna enggo kari lengkap kerina, sebab je terpaksa lengkap ingan parkir. Sebab deherna la lit ruko. La lit ruko-ruko bas ingan parkir, e maka la ula kari mengganggu man masyarakat sekitar, e maka sisiapken ingan parkir enda, si 5.000 meter ndai kari kerina, gelah kita enggo je banci kerina parkir ras ingan adat sosial pe banci je siban. Jadi enda dahndu penting kal bas kita kalak Karo, ya, MBS, kalak si erkemalangen kai kerina je kari siban. Bas ingan gerejanta e, bas lokasi si 5.000 meter enda. Jadi enda melang, tapi ergana, erga labo seh setengah erga pe erga pasar. Enda me jemaatta si Jakarta Pusat, si enggo mereken taneh enda, enda me si kataken bujur man Tuhan, berekenna ukur si mehuli man banta kerina jemaat GBKP. Nah, jadi enda sada berkat penjujuri Dibata, maka enggo sidat lahan enda, sebab mesera kal nge muat lahan si 5.000 meter di PK di daerah Bekasi enda. Ya, tentuna enda mesera, enda banci denga ka sidat lengkap 5.000 meter. Lit denga nge je 2 hektar tanahna, tapi si pindo si banci min 5.000 lah enggo banci lengkap kerina ras ingan fasilitas umum, ingan parkir, lanai mengganggu masyarakat sekitar. E maka sekali nari pindo kami si ras-rasken membangun gerejanta enda, gerejanta ras, kami hanya pelaksana sebagai jemaat GBKP Harapan Indah. Sebab jenda lit kang jemaat kami ndidah kami, Jerry. Jerry Pandia. Ia si ndeherna bas lokasi e. Tapi ku jenda ia. Tah, idahna gereja kami ah panas rusur bas ruko ah, ku jenda ia. Jenda adem tena. Jadi, gelah kita pe nyaman beribadah bagi bas runggunta si telu sada enda. Ya, tentuna idah kami pe jenda enggo agak sempit ya. Enda kari perlu kami kembangken ka lebih lanjut. Sebab adi enggo kari lit acara, apa, si deban Paskah ras si deban ras Peridin, acara-acara ngawanken, e kuakap lanai bo siat. Nah, jadi enda perlu kang kembangken. Nah, jadi lebarna enggo hampir seri ras gerejanta, 18 meter lebarna, ku pudi 23 meter. E maka kapasitasna 350 kalak ndai. Nah, jadi ditambah ka pagi jemaatta, dua kali siban kebaktian. Untuk lanai bo sikembangken. Tapi sikembangken untuk ibadah dua kali tah telu kali ke depannya. Nah, Jadi bagenda bas kami sitik tambahan nari, enda bas runggun jenda lit panitia, pertua Deni, Pertua Deni Bangun, Antonius. Ya, bujur, jadi i bas kepanitian penggalang dana guna pembangunan gereja Runggun Harapan Indah, emkap aku sebagai seksi dana. Jadi, i bas kari pelaksanaanna kari banci perpulungen man bandu koordinasi man bangku, bagem ia, si bas perwakilan bas Runggun si telu sada. Enda kuakap si banci kupeseh man banta kerina, bujur. Tambahi kami sitik. Jadi, bujur man bandu, teman bas Harapan Indah, ndai enggo erbelas, maka kebutuhan dana iperluken 7,8. Secara swadana enggo lit 3,8. E maka, i bas penggalangan dana enda irencanaken butuh 4 M. Jadi, acara penggalangan dana enda pagi ilakoken di Gedung Pertamina, Jakarta Pusat, tanggal 7 Mei. Jadi, apai ita si sempat, mari radu ras kita ku ikut pagi bas penggalangan dana. Amin gia la ita sempat, bagi si biasana pagi si pedalan les. Tapi sada poin si perlu kebersamaan. Labo kerna buena, tapi jenda me teridah kiniersadanta, ya. Sitik-sitik lagi ya, adi sitik, adi nterem ma mbue kang. Jadi enda me kuakap pengharapen teman banta kerina gelah sisampati, asa gegehta lit, asa ukurta lit. Enda me kuakap si banci tambahi kami, man bandu panitia tek kam, toto kita la lit dahin-dahin lolo pekerjaan Tuhan. Jadi pasti berhasil. Enda me pengharapen kami, tetap kam semangat. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Enda lit ibaba kami proposal, enda serahken kami secara simbolis iban Ketua Runggun. Wah, ma enggo erkedungen. Ya, enggo banci kam kundul, ndai bage. Nah. Ya. Gundari man kita si enda denga pemena kebaktin i bas Runggun si telu sada enda, idilo kami kam ku lebe guna pertandaken diri. Nindu samping kiri kananndu. Arah belakang la lit. Lit. Ah, mari, mari. Mari, ku lebe kam. Ya, bas kam nari lebe petandaken dirindu man perpulungen. Ndeh. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Aku kurang begitu pandai bahasa Karo, jadi bahasa Indonesia aja ya. Nah. Namaku Romeo Niko Ginting. Ini istri. Namanya Lelita Dolok Saribu. Nah, saat ini kami tinggal di Setu, Bekasi. Nah, gitu. Nah, sebelumnya Aku berasal dari Kota Bogor. Jadi aku masuk ke Runggun GBKP Bogor. Gitu. Kalau istri ini kebetulan tetangga di sini, dia di Bojong Menteng juga ya. Iya, gitu. Dia jembatan berapa kamu? Jembatan 16. Gitu. Jadi, mungkin itu aja sih perkenalan dari kami. Kalau misalkan, apa namanya, bantu siajar-ajarilah kami man kam, orang tua kami, gelah metunggung perdalanen perjabun kami. Bujur. Kam lanai, pertandaken diri. Pertandaken dirilah, buka maskernya biar kenal loh, ya kan? Bujur, terima kasih buat semuanya. Saya berasal dari Bekasi, tadinya gereja di HKBP Bojong Menteng. Lalu rumah saya dikenal biasanya Bapak Dolok Saribu, Blok B nomor 131. Orang tua saya di sana. Terus saya menikah dengan Bapak Ginting Manik. Kami hijrah. Kami sementara hijrah ke Bogor selama 2 tahun, tapi kurasa lebih nyaman di Bekasi. Jadi kami pindah ke sini di Setu Grand Taman Sari 2. Nanti mungkin kami lagi proses perpindahan di GBKP Bogor, ingin menetap di GBKP Sitelusada, Sitelusada. Salam kenal buat semuanya. Mungkin kalau aku kurang tahu panggilannya apa, Bibi atau siapa, mohon bantuannya ajar-ajari kami. Terima kasih. Bujur, shalom man banta kerina. Petandaken gelarku Eunike Perbina Beru Sembiring Pelawi, bebere Sitepu. Kami baru denga ku jenda, tapi mungkin Mamreta i rumah tandai kena, gelarna Randy Prananta Purba. Kami tading i Jalan Borneo Raya nomor 173, tapi abang la banci ikut perbahan sangana tugas i Surabaya. Gua gelarna, aku pe labo beluhsa kal bas adat enda, tapi kamlah kerina erban tuturta masing-masing, siajar-ajaren kita bas gereja enda, Tuhan Yesus masu-masu, bujur. Kam, ndih. Ya, bujur kukataken, mejuah-juah ningku man bapa, nande, turang ras senina kerina, sebab enggo banci pepulungna kita bas singen enda alu dem kejuah-juahen. Jadi, kupertandaken gelarku, gelarku Benny Sembiring, aku Sembiring Kembaren, bebere Karo-Karo Kaban. Jadi, aku ku jenda main-main saja ku rumah kela. Kebetulan aku ku jenda ku rumah bengkila Bapa Lorenza, jadi bas minggu, kebetulan wari Minggu, aku ikut gereja ku jenda, lang situhuna aku tading bas periuk. Aku bas periuk pe gereja GBKP Gangsa. Jadi ku Jakarta, aku nimai panggilen untuk praktek laut. Aku kuliah bas Medan. Jadi aku pe labo nggedang-nggedang ngerana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, enda me si tanda-tandai turang seninanta si petandaken diri i bas erpagi-pagi enda. Enggo banci kam kundul. Enggo Bapa Loren si kari petandaken, tawaindu ka. Mari, Pendeta. Ya. Guna bang banci kita kari salam-salaman i bas pintun ras pendetanta, makana siban saat tenang i bas inganta masing-masing, sangat tenang sibenaken. Saat tenang gedung. Selamat wari Minggu, runggun ngatakenca man banta kerina. Bujur. Baba ku jah pendeta, salaman ka.